Mandai PS ni bisingo khobjak Raju Das hamsayo tongnai takuk Abel Debormani sal kathang no bumatai busa musuk makni khogai telang thaka sikok bodol aboni salcha sikang bukuk Sobita Debormani punmak do khogai telang kha nok tala bokhogai bisinti berebite kaisa doglamte kharik thaka sikok oma hai pati mung uram no pati oi tongkha amchani malmata rok kemawi tongbai kha hne kok thunari ni buskango salakha kamiam chani lukurok de nini musuk mamani miani salo dam bosokni jarao musuk mamani obokhe ani musuk mamani ka hije phungo thangai digrari pekha digrai mani pore hangkang ka tar pore dibo jarao tisa tei khariwa ko sewi kai hiya sewi kai hemani pore ya golo hangkai ani musuk aboni semani pore teisa musuk naina hni thangmani somoy kai a musuk jagao krikha digra no khawri mani a digra jaga manliya Gaya mo mani bisingo ang kubang majaga yogi rogo da thangka hinu tugi nyakha gaya a musungna gana gini bo krikha gaya bono teke se kok sanang gaya amti se ani simi kemana ni kok bo yabo ani gana bo kaisa ni basi nyokelayo basi bini bung ke Sobita Deborma bini bo pun omni horono pun soita kemai thangka gabi pun gaya nok emne pun nok dai ton mani sikol bok hogi nei khogui telang thangka e bisingo bongni aje thumani nogobo tala borok aje sikono tansui pamani pore wo abono bongni nok thumani room nobo borok berebai kalang kha ulta engkai jate abo borok no phatsa nokhon maya teike engkai agana wo oba haiki engkoi kalang kha gobongma dogarok sungsai kalang thangka engkai sungsai kalang mani pore borok nongkhuri na hampano nongkhuri male phungai hijawi naimani chini dogata mokulti berepjak Gak kubuni doga te kun mote kan nongkrin piogoy naiba pun doga se khakirep jak pun nok thang na hanai men pun nok khuluk jak kun phano kri kha jak go pun ga pun tlang thangman pore amo se khnau chung sa holai pe men an bun kama kha ahinka horogo bo bui gana gini ni borok saw gari rok shobdo ki samano main road bo kinar ba shobdo ki samano hanai sama khana amne duita digi rogo ngana tini hor thangnai tini hor thangnai ongkai abo khai kemai thangka thingno hangkai manliya gari telang thangka a gari telang thangmani bisingte hangkai o lama ani bo main road kinarono tongo angbo hojagai tongmani no haipanani ke salo se oba haingui thangka mane bupti ke telang jaka angbo chawi manliya lokorong teke se kok sanani hangkai amsungno jate teke sa amoni ganani bisingo ani area ni bisingo no kalayo obokhe soijaramo bo khanaka soita pun telang jago te ba mangni bothari kalang thangjago hini khanaka amu khanao chung hojagai tong phano se osiko rok bai amtiki tesa ani bo musuk oba hege kemai thangka gabon bege ang teki se kok sanani hingkai jate room main road kinarago tongnai ba gana gini main road kinarago tongnai rok gari rok kotogila horogo oni batani laikhenyo gari rok parango aborong no kisat khel khai nasigi tongnani bagai joto lukorong no ang orono okong no kesana musungo je o jate lambate horogo gari laimani aborong no dekung ko khel khai nai tongnani bagi jate ani simi kemamani okok ya hoito ba dino nijini phana kemai thangmono ba buni phana kemai thangmo nogari ni phana kemai thangmo abono hoja tongbani bagi jotor lukorong no ani kok oron chawi jotor hoja tongbani to o kamini mung kai Raju Das para mo mandai ngo tongo pesa tongo kai sini mo area kalam khu wakhino gore area kalai nini mung ani mung ka Abel Deborma ma bosok emne musuk ani musuk kai gai masa engkai te busa ganang basur masa tong gani hingkai kosom kalat basur hingkai kupurni phota ganang